Lḥemdullah, Ṛebbi tuɣal-it-id terwiḥt. Aniɣ ur yewwiḍ ara wass-is. Iččaččar tiqbucin, iččaččar tiqbucin. Ay iɣid uduḥduḥ, ay iɣid uduḥduḥ. Efk-iyi-d udi ad nruḥ, efk-iyi-d udi ad nruḥ. Ur ttagad. A Ferruǧa, segger-d iman-im. Dayen, ksiɣ. Kif ḥaṛa. Ihwa-yak kan ad twaliḍ deg-s ur yezmir ara. Ih, dayen, anef-as. Ayi, dayen fukeɣ. Tfukeḍ? Ihi ṣubb ad tjemɛeḍ ciṭuḥ n zzit-in ad d-yufraren. Ɣur-m ad teɣliḍ. Wissen ma tewweḍ nnuba-nneɣ neɣ ala? Nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad ruḥeɣ s axxam. Ad truḥeḍ ɛni ɣef ṛṛuḥ? Ah, tura ad ruḥeɣ. Ɣef wakken walaɣ nekkenti da kan neqqim. Lxir fell-akent. Afa, lameɛna lhu-d imensi. Atan a yelli tura kfiɣ. Ɛeddi tura d nnuba. Ṭṭef-iyi kan ad kkreɣ. Bismillah Ṛebbi, i kemm amek i m-qqaren? Ruǧa. Ruǧa! Ɛeslama a yelli. Aqcic-nni yekker-d neɣ mazal? Werɛad. D acu wagi ɣef lḥenk? D timullin, d timullin kan. Lḥif-ik! Melmi twalaḍ ttejra n ččina tettak-d lḥebb deg wakal-agi? Aha kan, ad d-tefk, ad d-tefk. Kan ad teẓreḍ. Ur terwuḍ ččina-s. Lameɛna keččini txeddmeḍ ala ayen i d-yenna uqerruy-ik. Ar d-yaweḍ lweqt-is ad teẓreḍ. Aseggas-agi ur yewwit ara aṭas n udfel, a Nna Sedda. Deg idurar kan i yeqwa. Yewwit ara imusna. Ruǧa! Ruǧa! Ad s-awiɣ ad yečč. Ad yečč? Walaɣ-kem tceɣleḍ. Wid akka ruḥ yagi. Acu akka tmellalin i wacu? Ɛni d tameɣra? Ɣileɣ ad d-yas baba ad yečč ula d netta. Melmi teẓriḍ akka baba-m iḥemmel timellalin? U yerna anda yella baba-m? Ɛelxir a Lɛerbi. Ɛelxir. Ad twaliḍ tezgiḍ tecwiḍ. Ddeqs-iw. Axxam-nni. Truḥ-iyi-d awecṭuḥ ifka ad uɣaleɣ. Ah, d abrid. Dayen ad ruḥeɣ. Ad wen-ibarek Rebbi. Ḥesbem-iyi at wexxam. Ula d nekk uɣeɣ yid-wen tannumi. Ruḥ a mmi di lehna. Ur tettuɣ ara lxir-nwen alma mmuteɣ. Awi-d kan mi temneɛḍ a mmi, awi-d kan mi temneɛḍ. Yeǧǧa-ken di lehna. Ad k-nwulef. Ur k-tettuḍ. Isri-d daw tefsit aql-i ad d-uɣaleɣ deg imawlan. Ncallah, ncallah. Ɣur-k ihi, ẓwer. Atan, atan, ufiɣ tayeḍ. Lalla n umcic i tesɛiḍ, seg anda i d-tessawaḍ? Ay aqcic a gma, ay aqcic, axxam n baba yella. Ad ẓẓeɣ tacluḥt snat, ad d-rreɣ ddura am lehwa, ad aǧweɣ irden timẓin, rtaḥ i zzwaǧ tmara. Am yeɛfu Rebbi. Ad d-mem-taččemt. A xalti, i tin tesɛiḍ i weltma-m, lukan ad teffɣeḍ ad uɣaleḍ deg ubrid, ass-a ad d-mem-taččemt. Ini-k mi tufiḍ. Muqel, muqel. Nafas, nafas, ɣiwel, ɣiwel. Ferruǧa, Ferruǧa. Acu? Ɣiwel, temlelli. Temlelli, ha? Daɣen. Ferruǧa. Ur ẓriɣ ara, d axsif i tessem. Ferruǧa, Ferruǧa kan. Ferruǧa, Ferruǧa, acu kem-yuɣen? Ẓriɣ aql-i a yemma. Acu kan Lɛerbi, yerna ad twaliḍ. Qqar kan i baba ayi. Kker kan. D winna, d amcum-nni i d-tewwiḍ s axxam. D netta. Dahi ma teqqim. Ɣur-m ad d-teffeɣ. Sani? Sani? Jmaɛ liman. Ma di lqaɛ i yella ad t-id-skefleɣ. Ma deg igenni ad t-id-ɣeḍleɣ. Mmi-s n teqjunt. السلام عليكم. السلام عليكم. الله. لاباس، الحمد لله. واه. Siwel-as kan i leɛnaya-k i baba-s Muḥemmed iruḥ. Anda yella Dda Meqqran? Yella gar-awen ur yeẓri sani yerra? Ata ssemsawin gar-asen. Yeffeɣ-ik leɛqel. Argaz yeggul ad d-yerr ttar n mmi-s. Yerna han ulac-it. Yusef i iḍelmen. Acu t-yewwin ar yelli-s n Dda Sliman? Acḥal n way gar-asen, ha? Taqdimt. Ass-agi d-nnulfa. I k-qqaren, iwala-tt weḥd-s, yekcem ar ɣur-s ar tala. Ruḥent tilawin ad d-agment, ufant-tt din. Taddart akk tessen d acu d-yeqqim. Mi yewweḍ wawal ar mmi-s n Dda Sliman, iruḥ ar ɣur-s imir. Iwet-it menṭeq. Akli! Akli! Ulac dagi. Yya-d ad nɛeddi seg. Aseggas-a d amcum, ula d Tiziri ula. Ayɣer kan? Ayɣer kan? Dagi kan ay. Wa Rabaḥ Sliman! Wa Rabaḥ Sliman! Ula anda, ula neẓra anda telliḍ! Ɣas ffeɣ-d! Dagi ɣer lqima ma teffɣeḍ! Yella kra yeḍran? Nekki d amsebrid kan, mačči syagi. Ur tesɛiḍ wi d-irewlen ar dagi mi akken yeffeɣ uɛbar? Ur ẓriɣ ula d yiwen a tarwa. Tufiḍ? Ur ibɛid ara, dagi kan ay yili. Bɣan ad iyi-nɣen. Bɣan ad iyi-nɣen. Ibarek Rebbi. Si lmut i yi-d-snesren. D kečč i yenɣan aqcic-nni n taddart? D nekk, nekk. Yusef. Yella d ameddakel-iw. Yernu ẓriɣ ur sɛiɣ d acu tt-ixedmen. D acu i t-iwwin? D acu i t-iwwin? Yeẓra adrum-nneɣ d wedrum-nsen ur ttemnasaben ara. Yernu medden akk walan-t mi yekcem ɣur-s ar tala. D acu bɣiɣ ad xedmeɣ? D acu, d acu? Ilaq-as ad immet. Ilaq-as ad immet. Nɣiɣ-t, nɣiɣ-t. D iseɣ i txedmeḍ a mmi. Kker tura ad teṭṭseḍ, ad testeɛfuḍ cwiṭ. Azekka yegguni-k ubrid. Ilaq ad truḥeḍ di tafrara. Ah, kker ad teṭṭseḍ. Kker. Ah, kan ur ttagad. Ata ad tuɣal ɣur-s. Awah, ur cukkeɣ ara. D akken nemfaraq. Nekkin ad ɛeddiɣ syagi. Tajmilt-ik tameqqrant. Sani terraḍ? Ad awḍeɣ s agemmaḍ dinna. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ xalti. Sin akkin ad iyi-d-frun iberdan. Ruḥ kan ruḥ, am rrezg-ik. Kečč meqqar taɛkemt-ik ters. Tsuseḍ. Sɛiɣ lehna. Fa yesahel Rebbi. Ṣbaḥ lxir a mmi. Lxir a tamɣart. Rǧu kan ay aqcic, ad k-steqsiɣ, rǧu. Anda yella uxxam n At Wenṣli? Axxam n At Wenṣli? Ali sagi, tafeḍ yiwen n uxxam d azeggaɣ, d winna. Lɛeslama. K-iṣeḥḥa Rebbi. Iyyaɣ kan a taqcict. D acu? Iyyaɣ ad kem-steqsiɣ, iyyaɣ. Iyyaɣ a yelli. Tessneḍ Larbi At Wenṣli? Ih, ssneɣ. D dadda. Iwacu? Dagi i yella? Ulaḥedd dagi. Yebɛed anda i iruḥ. Ṣaḥ. Ruḥ ad turareḍ a yelli, ruḥ. Setti! A setti! Acu akka? Argaz-a yettnadi Dda Lɛerbi. A lxir a tamɣart. Lɛerbi deg uxxam i yella? Ulac-it. Acu tebɣiḍ a mmi? Sani i iruḥ? Ur ẓriɣ ara. Kul seggas, mi ara d-taweḍ akka tmegra, izgel i wedrar, yettruḥu ɣer tɣezza. Aṭas ayagi seg wasmi i iruḥ? Ddeqs aya. Ur ḥṣiɣ ara yewweḍ ɣer dinna. Yettḥemmil nwal n Sidi Ɛetman, neɣ Infa Rebbi s lbaraka-s. Ur yettruḥu ara alamma tɛedda zzedwa. Nwal n Sidi Ɛetman. Ṣaḥ. Qqim di lehna. Ala, ma ur d-tenniḍ ara anwa keččini. Ala di ssuq i nettwassen. Imi d-yewwi ubrid sagi, nniɣ-as ad d-ɣ-hedreɣ. Ma yella wayen teḥwaǧeḍ tura, ad d-yas baba-s. Ala, ulayɣer, ulayɣer. Ad d-uɣaleɣ ass-nni, ncallah. Qqim di lehna. Nṭeq, ini-d ur xemmem. Hder! Hder! I tura ɣ-d-tiniḍ wi k-id-iceggɛen neɣ ala? Ha? D tasraft-ik yeɣza wagi k-id-iceggɛen. Iḍegger-ik-id ar imi n yizem, tarwiḥt. Tzemreḍ ad s-kemmileḍ Mḥend Usalas? Ur n-tqesmuɣer ara taluft-ik. Ad ken-ihdu Rebbi. Ur neqqar awṣan wid i d-iceggɛen. I lukan ẓriɣ Mḥend Usalas ad zziɣ ɣur-s nekkini. Ara d-ittawi lweqt-is, neɣ tura wagi. Ayen ihi i s-tekkseḍ aqelmun? A mmi-s n leḥram, ini-d! Ini-d wi k-id-iceggɛen a yemma-k, yemma-k! Ini-d neɣ ad awiɣ leɛmer-ik! Tura twalaḍ amek i d-senṭaqen medden aɛrur i k-yecban. Ɛeddi-d ar ɣur-s! Mačči d tamezlut ad k-zlun. Ad k-rren am uqjun aqermaḍ. Akka mi k-walin iqjan i k-icban, ad rren aḍar ula d nutni. Rǧu! Rǧu, gezm ara. Icebba-yi-d Rebbi ur tugadeḍ ara keččini, ha? Ur k-terḍa ara tmeẓẓuɣt-ik waqila. Ha? Tura ma d ndam i k-ikerfen. Ini-d anwa i k-id-iceggɛen. Ma tugiḍ, ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ. Ala ay argaz n lɛali. Ayen i d-ikerfen d lǧerḥ i izedɣen ul-iw. Acu i d-iwwin lǧerḥ n wul-ik s aqelmun-iw nekkini? Ha? Ilma ẓer keččini ay izem n teẓgi. Amek ara qerbeɣ ɣur-k? Atan ad illa ttnadiɣ ɣef win i yellan d ssebba n waṭṭan-iw. Ruḥ ad tekkseḍ ɣef iman-ik. Tura tenneẓmaḍ, ha? Mačči fell-aneɣ ara tesɛeddiḍ yiwen usekkak. Ad s-t-fkeɣ a Mḥend? Ala. Rset. نعم، نعم. Ad k-neǧǧ da s war ẓḍam tezdemt. Ma d ṣṣeḥ i d-tenniḍ, ahan ad k-d-ifk Rebbi amḥaddi. Ulac d afus i k-id-yewwi. Ruḥ, tura tesɛiḍ zzher. Wamma tebra yemma-k. Ar tameẓẓuɣt-ik ara s-anda. Daxel usegres-agi. A lmumnin! A lmumnin, di leɛnaya-twen! A lmumnin! A lmumnin, di leɛnaya-twen! A lmumnin! Dagi. Acu k-yuɣen? Ad ttwakreɣ. Ttwakreɣ. Ufiɣ-d iɛeddamen. Snesri kan di leɛnaya-k, snesri. Lukan ur ttɛeddiɣ ara tagi, tili ad k-ččen iwcan. Rju, rju, rju. Yerna nniɣ-as ttejra-agi ur tettarew ara. I txedmeḍ a ddunit? Akka? D nekk a Nafas. D Lɛerbi. Lɛerbi? D acu i yeḍran? I Dda Rezqi, anida-t? I Ferruǧa? Ferruǧa! Ferruǧa, d nekk. D Lɛerbi. D acu kem-yuɣen? Ini-yi-d. D acu akka tefner tura? Mačči akka i d-tenniḍ. Ẓriɣ a Ferruǧa. Meɛna lliɣ di lxedma. Laqen aṭas iṣurdiyen i tmeɣra. Ass-agi d abrid kan i d-yewwin. Aql-i gemneɣ, aql-i gemneɣ ad d-aseɣ akked imawlan-iw. Aql-i da a Ferruǧa. Ur nettɛeṭṭil ara ad nemlil. Nexdem tameɣra annect-ilat. Teẓriḍ, xas akken beɛdeɣ, leɛqel-iw yezga dagi. Cwi kan, cwi kan yella wa. D netta i yettgen ifadden mi ara waliɣ udem-im deg-s. Nekk d Taseɛdit tameṭṭut-ik! A tin akken yerwan yid-k akessar d usawen! Ay yekfa lḥif, uɣal-d! Berka anadi, berka acali! Uɣal-d s axxam-ik, yeḥwaǧ-ik! Uɣal-d! Terwa lḥif! A baba, uɣal-d! Ttxil-k a baba, uɣal-d! Nekk d yelli-k, Ferruǧa. Yidir Lmenṣur, uɣal-d. Ttxil-k a baba. Yuɣal Lɛerbi a baba, yuɣal-d. Aksan a baba, yuɣal Lɛerbi. Lɛerbi, yas-as i baba. Uɣal-d Lɛerbi! Lɛerbi Wareslim! D aḍeggal-ik! Ad nerwu lḥif! Uɣal-d di leɛnaya-k! Uɣal-d, la k-nettraǧu! Uɣal-d di leɛnaya-k! A baba, uɣal-d! Ttxil-k a baba, uɣal-d! A mmi-s n Yidir At Lmenṣur! Sfeḍ-aɣ imeṭṭawen, uɣal-d! Uɣal-d s axxam-ik, tcedha-k yelli-k! Uɣal-d! S teɣzi leɛmur-nwen, a wen-yerr ṭawil sɣur-s, ad iḥareb Ṛebbi ɣef warraw-nwen. Argaz-agi nefka fell-as aberraḥ, nnuda-d akk leɛrac ulac-it. Tura ad d-ifk Ṛebbi lehna, ad d-ifk Ṛebbi lewqama, i leɛnaya-nnes, Arezqi ad t-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir, i leɛnaya-nnes, saddat d lawliya n Sidi Menṣur, kra yellan d iɛessasen, ncallah. Yaw, lehna d ṣṣeḥḥa, ad d-yerr Ṛebbi amezruy d aqcic yebqa ɛla xir. Ddurt i d-iteddun ad nerr akkin i wedrar. Ad nessefqed s imawlan n tɣezzalt. Ad naf tenza lɣella-nsen, u leǧyub-nsen ččuren. Meqqar ad ten-nessifsus. Akka ad iẓer Rabeḥ amek i nxeddem. Ad iwali amek i nxeddem. Ad yettu cwiṭ n terwiḥt-nni i yeskef. Yezga fell-as d axemmem. Ahat ad terr tmara ad issufeɣ kra n terwiḥin ula d netta. Akka ad yaɣ tannumi. Ala, ur ssarameɣ ara i wannect-nni. Aha kan, ad as-nniɣ ara d-yaweḍ. Ad t-issebɛed Ṛebbi, ad t-issebɛed igenni ɣef tmurt. Neɣ akka a Rabeḥ? Awi-d ukan, awer d-yaweḍ akk wass-nni. Sadat, yyaɣ kan. Acu? Xẓer kan. Waqil yewwet-it Ṛebbi wagi. Waqil ur yessin ara ansi ara yekk ubrid. Tɛeqleḍ wagi? D amcum-nni n lweɛd-agi ad tidir tmanya-agi. D Arezqi-agi. Amek, tessneḍ? Ma ssneɣ, d wagi, d wagi i d-yessukksen si lmut, makken ass-nni mi d-tban akken zdat taddart. Lukan mačči d netta, telfed nɣan-iyi. Yah. Ad messin akken ad nawi yid-neɣ ɣer Ifri. Umbeɛd ad nwali. Ruḥ a yelli, ruḥ. يا رايدي. Ma ur ttru ara. A yelli di lehna. Acu twenzemt sseɛd iruḥ. Fkiɣ-am lehna a yelli. Ẓer-as. Ɛyiɣ. Qrib ad naweḍ, qrib. Ṣafi, ṣafi. Tura ad d-uɣaleɣ. Ruja. Bɣiɣ cwiṭ tizwal. Ṣaḥit. Ečč, ečč. Atan teḥliḍ a Dda Arezqi. Arǧu, arǧu. Ur ttagad. Ad neɣli yecban waki. Yernu terriẓ ur telleɣẓameḍ. Tagi umi qqaren lbaraka. Hat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. D Ṛebbi i ken-id-iceggɛen kečč d imeddukal-ik. Anwa i d abrid i k-yessufɣen akken i udrar? Mazal ur tezmireḍ ara a Dda Arezqi. Yernu fiḥel ma tesseɣreḍ aqerruy-ik. Wigad i iruḥen ad xedmen di tɣewza mazal ur d-uɣalen ara. Ur walaɣ ara amek ad tafeḍ wagi i tettnadiḍ. Yehdu Rebbi a Dda Arezqi. Uɣal s axxam-ik ad testeɛfuḍ. Aql-ik d ameɛlal, ur tezmireḍ ara. Ala ɣer din ur ttruḥuɣ ara. Acu? Skud ur ufiɣ ara win fell-as ttnadiɣ, axxam-nni ur tezziɣ ara ɣur-s. Ayɣer? D acu yellan gar-awen? Ala win yewten d win i yettewten i yeẓran. Teẓriḍ a Dda Arezqi? Ala usalas i izemren ad t-id-yaf. Aql-ik deg umḍiq-is. Netta yakk d imeddukal-is i k-id-yewwin ar dagi. Yernu s lferḥ i yebɣa ad t-id-yaf. Ala xaṭer yebɣa ad yesfeḍ ayen akken i k-yexdem. Usalas? Ih, usalas. Ih, kečč d acu ara txedmeḍ yid-s? Nekkini mi s-ḥkiɣ tadyant-iw, yessekcem-iyi-d ɣur-sen. Ini-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lameɛna ur ḥtaǧeɣ ara lemɛawna-s. Ṣaḥa baba. Mi ɛeṭṭleɣ akka kra n wussan i as-d-iṣurdin, ad d-rebḥeɣ. Jmeɛ liman, lukan terniḍ sin neɣ tlata n wussan, ad d-tafeḍ yexdem. Lɛerbi dagi i yella? Ulac-it. Lɛerbi ẓid mi iruḥ ur ẓid melmi ad d-yuɣal. Ilaq ad s-nerr aqerru. Ussan-agi akk ad d-ikcem. Lɣerba ur k-tḍur ara? Igerrez-aɣ. Daki. Tewwiḍ lweɛda-inek. Mazal kan ad d-wali kra d-ilḥeq. Yeẓra melmi? Ceggaɛ. Ɛeslama-nwen. Ata yewweḍ-d ɣer tmeɣra-k. Ṭṭef, ṭṭef kan, ṭṭef. Assalam ɛlikum. Assalam. Aya, aya. Assalam. Aya, ruḥ a Zedek, ruḥ. Ruḥ a Zedek, ruḥ. Ruḥ. Tura aksek. Aksek ṭṭahara. Azekka, ncallah. Ya, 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 aksek. Err, err. Aya tura, aya, aya. Aya tura. Ala, ala. Aya. Err. Ya, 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 nruḥ ad nẓer Zedek. Ya, ya, nruḥ ad nẓer Zedek. Rnu cwiya a Dda Yidir, di leɛnaya-k, rnu. Rwiɣ, lḥemdullah, d ayen imi kemmleɣ. Lḥusin, ih, mačči d netta. Wellah, qrib i yenɣa Lḥusin. Taqabact-is yeṭṭef. Ṛebbi kan i t-iselken. Imi t-neṭṭef, iṭṭerḍeq imeṭṭawen, issuter ssmaḥ. Seg imiren ar ass-a, ur t-id-yelli wawal. Mačči seg-s i d-tekka tiyita. Ay yehlek, yettwamlek. D nitni ara t-isselḥayen. Acu ad nini tura? Ṛebbi d lawliya ad ilin yid-s. Sewwqen di lǧebran-is. Kker! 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 Aya, kker! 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 Amin. Amin. Acu akka t-yeṭṭfen daɣen-ik? Ur yuɣ ara tanumi yettɣima annect-a deg uxxam n medden. Lemmer iruḥ ar yemma-s ur yettɛeṭṭil ara annect-agi. Ah, ulac tugdi dagi. Ay iḍerref uxxam-a. Meɛna mačči lmeɛqel-nneɣ imezdaɣ n taddart ara nruḥ. Atan am isebban rrwaḥ-is. Yeffeɣ ad yerr ttaṛ. Acu? Seg wass-nni ar ass-a ur iban lexbar-is. Yerna bubbeɣ lɛar. Ɣunzan-iyi at taddart ula i tmuɣli. Nekkni d asefqed kan i d-nessefqed. Nenwa ad t-id-naf dagi. Axaṭer tikkelt-nni iɛeddan mi t-iẓra Rabaḥ, iruḥ am win yebɣan ad d-yezzi s axxam. D tidet mi twalaḍ. Amek i yettili? Amek i tga liḥala-s? Ur t-yuɣ wara, ur t-yuɣ wara. Argaz-im ixdem-iyi lxir, ur t-tettuɣ ara alma mmuteɣ. Tura kan mi d-teḥkiḍ ssebba n lhemm-is, ur ttagad. Anga i yebɣu yili, ala tifin ara t-naf. Neɣ ala? Ṭṭef-ak. Ala a mmi, xic. Ddem-iten kan, ddem-iten. Ahen teḥwiǧeḍ. Awi-yas ar zdat i yelli. Heggi ad teffɣeḍ lweɛda. Argaz-im ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Ǧǧiɣ-am ihi lehna. Ay a mmi, ini-yi-d kan a mmi di leɛnaya-k. Dɣa d tidet ad k-id-afem wa t-id-rren s axxam. Ur ttagad, ur ttagad. Usalas ma d-yini awal, tuɣalin ɣer deffir ulac. Usalas? السلام عليكم. السلام عليكم. Ɛyiɣ. Annaɣ a Rebbi, ɛyiɣ. Ɛyiɣ di ccedda. Ɛyiɣ di lmerta. Sers-d talwit. Sers-d talwit di leɛnaya-k a Rebbi, sers-itt. Ɛyiɣ di takumt i gersen tuyat-iw, ɛyiɣ. Annaɣ a Rebbi, acu i xedmeɣ? Deg acu tettṛaǧuḍ? Ad k-d-tili s lmerta-w. Ur yi-d-ttannareɣ. Anida-t ubrid? Semlil-iyi yid-s. Teglu yes-s neɣ teglu yes-i. Wahi afus-iw. Sbeggen-d lberhan-ik. Ayen akka Rebbi tefka deg-i afus hayen. Astaɣfir Llah a Rebbi. Annaɣ a Rebbi, mačči d lǧehl i ǧehleɣ. Aql-i gar ifassen-ik. Efk-iyi-d kan leɛqel akked ṣṣber. السلام عليكم. السلام. الله، الله أكبر. الله أكبر. الله. Ḥasan, ass-agi atan deg uxxam-iw. Ala, ad ak-ibarek Rebbi. Yak ula ad tedduḍ. Lḥu kan, lḥu. Ass-agi ad terɣuḍ tiẓidanin. D tamemt taḥrurt. Ttaddameɣ-tt-id kan mi ara yili umuḍin deg uxxam. Neɣ ma yusa-d akka win yeɛzizen fell-i bɣiɣ ad t-buddeɣ. Ɛreḍ, ɛreḍ. Ečč, ečč, ur cuḥḥu ara. Awi-d ihi ad mecɣeɣ ula d nekk cwiṭ. Nniɣ-ak, di ddunit-agi, diri-t wi iqeṭɛen layas. D ajerreb kan i ɣ-d-ijerreb Sidi Ṛebbi. Wama kul ccedda ad s-d-isegwi talwit. Ulac taseṭṭa ur ihuzz waḍu. D ṣṣber kan akked leɛqel i tent-iferrun, neɣ akka? Ih, d tidet. Wi izemren lxir ad t-ixdem kul ass, akken ad t-yaf di ddunit, u ad t-yaf di laxert. Aql-iyi-d. Ameɣbun, ad ikkes Ṛebbi fell-as ccedda. yettak ɣef lmumnin. Ay Maziɣ, yelli di ṭṭerf n ddunit i tezdeɣ. Qrib ad naf-as, qrib ad naweḍ. Mi negren yakk imukan, mi d-tusam ad tzedɣem dagi? Akka xir. Mbeɛd ɣef wallen n medden. Ay, ma Ferruǧa meskint i yeḍran yid-s. Annaɣ a tfellaḥ n tmurt-agi ḥarben. Sslama a yemma. Axir a ma Ferruǧa! Yelli ɛzizen n tasa. Lɛeslama-m, amek tettiliḍ? Kem-yuɣ wara yemma. Awi-t-id, awi-d rrbeḥ-nni, awi-t-id, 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 lɛeslama, lɛeslama. Ig Ṛebbi d win fa trebḥeḍ a yelli, a yelli ɛzizen. Ig Ṛebbi d win ad yawin rrbeḥ di twenza-s. Am ikkes iɣeblan a yelli, ad ikkes ccedda. Ay lxir-nneɣ, mmi-m igerrez. A yelli ɛzizen. Arju yelli tasa, arju. Neɛref axxam i ṭṭfen mmi-k. Serseɣ i yecbeḥ. A Ferruǧ, ini-yi-d a yelli amek i tettiliḍ? Ur ttuɣ a yemma, di tazwara-nni rwiɣ lḥif. Ma tura ssneɣ akk medden. Meɛna, madam kfiɣ baba, iɣelli-d fell-i igenni. Ihi ma baba-m ur ttagad, atan ad d-yuɣal. Amek i teẓriḍ? Wi m-yennan? Wi t-yeẓran s wallen-nsen i yi-d-yennan. Axir ad teččeḍ, axir. Ax, ẓriɣ, baba-m ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Yeǧhed. Ur t-yuɣ wara yelli, yewweḍ-iyi-d lexbar-is. Acu m-d-nnan? Ɣiwel, ɣiwel ini-yi-d. Teẓriḍ a yelli, mi s-d-ḥkiɣ tadyant, yenna-yi-d ad t-id-rren s axxam. Baba-m atan di tizi n tuɣalin, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Kkes aɣbel a yelli ɛzizen. Tesliḍ keččini acu teqqar yemma? Ẓriɣ kullec, teḥka-yi-d akk mi nruḥ deg ubrid. Ečč kan, ečč, ečč. Awi-t-id, ah. Lɛeslama a mmi, lɛeslama, lɛeslama-k i weqcic. I lxir-iw. Atan mmi d argaz, atan a mmi yecbeḥ, atan yenna-yas alas, ttxil-k ḥareb fell-as. Atan tuɣal-d yemma. Ad teččeḍ, ad teḥluḍ, ad teččeḍ. Yenna-yas alas, ttxil-k ḥareb fell-as, di ddunit ur ittweḥḥid, efk-as tayuga n watma-s, lxir-iw, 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 lxir-inu, mmi deg Rebbi-inu. Rebbi d lawliya. Ma useggas-a ad tnerni. Yak ad aɣ-d-isekker nezwar, ad nesmarak lehna. Dderya-nneɣ ur tettlaẓ, tafat-nneɣ ur txetti. Yak Rebbi d lawliya. Eg tikufa-nneɣ am tala wi bɣun yagem. Yak Rebbi d lawliya. Yak leɛtab-nneɣ ad tafat. Aha, newt ad nɛeddi, ah. I wakken ad naweḍ zik. Ur tferreḥ ara yes-neɣ tmeṭṭut-nni. D argaz-is ara traǧu, mačči d nekkni. Awi-d kan ad tt-naf dinna. Ccetwa-yagi ugadeɣ ad truḥ ɣer walbeɛḍ seg imawlan-is. Attwaɣ. Ass-in ad tessebleɛ telqa urgaz-ik. Ur d-teǧǧi tamurt. Mazal kan At Yiraten. Meɛna ma din i yella, ad t-id-skeflen warrac-nni. Rr! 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 A baba, anda telliḍ, tensiḍ i usemmiḍ. Yelli-k tegguni tawwurt, yelli-k tegguni tawwurt. La ttṛajuɣ-k ass akked yiḍ, Ferruǧa tesɣiḍ. Melmi ad tifrir tagut, melmi ad tifrir tagut. Aha, ɣiwel. Fiḥel ma tufa-yaɣ. Dayen, dayen, yeqqen. Ncallah kan ad t-id-taf azekka. Ruḥ ad s-d-awiɣ argaz. Wwiɣ-as-d aɣyul. Dayen, ur t-nufi ara, acu? Jmaɛ liman. Ma thenna alma ufiɣ. Lxir a Lɛerbi. Axir a Nna Fas. Sani tḥerkeḍ akka taṣebḥit a mmi? Nniɣ-as ad awḍeɣ ɣer lexla, ad d-awiɣ i lmal-agi acu ara yečč, ad qeddreɣ cwiṭ deg yesɣaren. Arǧu ihi. Fiḥel, fiḥel, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ay xti, fiḥel. Ah, tura. Ah, ruḥ a mmi, tessehna Rebbi, ruḥ. Wa Nna Fas! Acu wagi? Ya tẓerḍ-iyi. Ay ɛebba d awren. Sskeṛ. Yella ula d aksum. Ahat albaɛḍ ad d-yuɣalen si ssuq n Leflas d Zayla s ar da. Eǧǧ kan tura teqqneɣ. Atan tura yeqqen, anef-as akka. Ma iban-d bab-is d lɛali. Ulac, mi ara d-uɣaleɣ ad nwali. D aɛessas n temḍiq-agi i ɣ-d-iɣaten. D bu lerbayeḥ. Ansi d-kkan? Wi k-ilan? D acu k-id-yewwin ar da? Ini-d. Ini-d, neɣ tzemreḍ ad d-tneṭqeḍ. Ur ttagad, ur ttagad. Ur ttagad. Ahat telluẓeḍ waqil. Ax cwiṭ-agi n weɣrum. Subḥan Llah. D lewhayem ddunit-agi amek i tberrez. Di liḥala-agi-inek i d-ufan n urgaz ilindi. Dɣa da, di lexla-agi ad ttmettateɣ, ah? Yejmeɛ-iyi s axxam-is. Ass-agi aql-ik tufiḍ-iyi ula d kečč. Segmi s-qqaren Rebbi anda teddiḍ yella. Qujren ifassen-ik. Gersen. Arǧu-k, arǧu-k, tura ad d-uɣaleɣ. Ur ttagad, ur ttagad. Tura ad k-id-uɣaleɣ. Azzel, azzel ifassen-ik ad teḥmuḍ. Tuɣ-ik tawla. Arǧu-k, arǧu. Lḥemdullah a Rebbi, fsin leqyud. Icerreg wagu. Yettwakkes ddel. Ay at leɛraḍ! Allit tewwura igenwan! Ansi d-kkan? Wi k-ilan? D acu k-id-yewwin ar da? Ur ttagad, ur ttagad. Ahat telluẓeḍ? Ax, ečč cwiṭ-agi n weɣrum, ax. Qujren ifassen-ik. Arǧu-k, arǧu. Afa! Ferruǧa! A yemma! Ay argaz! D netta. Yuɣal-d. Ur yemmut ara. Yuɣal-d s axxam-is. Ay lxir-iw. Ay lxir-iw, yuɣal-d s axxam-is. Yuɣal-d. A Ferruǧa, yuɣal-d baba-m. A Ferruǧa, yuɣal-d baba-m. Yuɣal-d baba-m. Ay at taddart, yuɣal-d. Ay at taddart, yuɣal-d s axxam-is. A Lɛerbi! A Lɛerbi! Uɣal s axxam, neḥwaǧ-ik! Siwel-as a mmi. Siwel-as a mmi baba-k. Ay lxir-nneɣ nezha, ay lxir-nneɣ nefṛeḥ. Aha mmi, aha mmi, taččint-agi tkasit-ik. Wa s-inin ad d-yesfayed zik ay yettɣella ufus-is. A Lɛerbi! A Lɛerbi! A Lɛerbi, uɣal-d! Uɣal s axxam! A Lɛerbi! Ya lferḥ ameqqran mi d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan, tbeddel ddunit fell-i. Ya argaz-im baba-m, s wudem iṣeḥḥan, gar medden ara d-nban, mmi-m gar-aneɣ ad yili. Taftilt igenwan tuɣ di yal mkan, mi tesself i llufan, taḍsa deg wudem-is tuli. A mmi-m abaḥan, ya ddheb areqman, ya narǧu deg iberdan, baba-k ma ad yebdu tikli. Ɣas d adfel yessan, neɣ d iṭij yerɣan, ɣas d aẓru yeḥfan, ḥemmleɣ-k ay adrar-inu. Seddaw igenwan, nekcem gar yitran, nettargu f wussan ideg lḥif ur d-ittnulfu. Ay akal imeɣban, ur yelli win yeṛwan. Ay kelxeɣ zzman amzun newwi deɛwessu, nnif i ɣ-yeččan, aṭṭar aberkan, i nettarra s wurfan, mi nɣil deg-s ddwa ḥellu.